Iko naidi, takhurok mwswk khe satokjak khe bahai khe wngnai. Nahade oro prai 16, 17 ta, 18 ta moto. Mangnwi maliya 18 ta o, mangnwi maliya takhum, mohai khe khlaijago ang. Nahadi social media ni bisingtwi naidi, tabuk takhurok bukhurok. Norok mohai khe khaijak hwnkhe o borokno tam hinai. Iko naidi takhurok bukhurok oro bwswk takhum ani bwtharjak kha o borok bai. Naidi, tini sanja jorao kamni phaiyani nuk phaimani. Belai dukhu nangkha. Obo hai khe satokjakmano norok jotono nuknai social media ni bisingtwi naidi mo khlainai hini khlaimani pura. Naibaidi obo khlainai hini khlaimani. Lukurok bo phaini phaibaikha ani nogo kamini bororok. Mohai khe khlaijakha. Nukhungo tini kaisa belai uanama sisa ani 18 ta takhum tongmani. 18 ta takhum bisingo ang 16 ta mankha, tei mangnwi maliya. Sabjani bo bwtharwinai ani takhumno ani bitarano khitar kwlang hwnwi. Ang saimanya sabo bwtharkha, tamo khe abo kuchugo tongnai Isor saimanai. Kunu pungma bo khwnaya, kunu bo khwnaya. Nogo ani cherai masa dogano tongjago aswkno. Tei ang hwnkhe hachwkgo ani hugo thang tongjakmani mwkhra mai chao hwnwi. Tini abo hai gothona wngkha. Hwnkhe abono ang sana muchungo kaisa tei kaisa obo hai khe khlailai hwnkhe lukurok norokno uansuknai se abo saboni tamo wngnai. Hwnkhe chwng atwkhe mal mata tok khum pung jilai se manlaini. Abo hai kaisa kaisano kunu swkang bariya samo bo kwrwi kichu bo kwrwi. Ani ukologo ban kaisa tongo, haiphano a ban malik ano kunu phano jana riya. Si ang bini bano da tamo wngkha ang takhum. Haiphano ang bono bo hwnwi ang uansugwi maya. Tamo khe tini bazar bo, bodo bazar se thang tongwi. Hwnkhe ang abono saimaliya, tamo sabo tamo khaikha. Ang thamono koina muchung lukurokno naidi norok obono nugwi nai, kaham de hinwi hamya. Ang le obono naio, kuchugo tongnai bo se sisinai, bono o samungno tangnai, bo se bichar asor malik ba, abono ang sanani muchungo. Aboni bagwino chwng to sijaliya, chwng borok munchu, tamo wngkha ani takhumrok, tak borok bo takhumrok kwthwi, tini bo kwthang khe ano saimaya, takhumrok kok bo saimaya, chwng sabno tamo hinwi romnai. Aboni bagwino ang sana muchungo, obo hai rok khlailaimani belai no chaya, tamo khe ani wngma haino tei kaisa next wnglaikha hinkhe saboni tamo wnglaino, abo le chwng silailiya. Aswk jora tini ham.